Watinda ata wena mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ Wakatano wa matukũ 19, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩna ũkethya na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũsĩ nĩw'o w'o ndwĩthaa wĩ mũseo. Andũ mũno nĩmakwatie ũtesewa vaa ũsĩnĩ. Ta yu ũsu wooswa, vanosiwe o mwĩĩtu o ũngĩ, omwĩkya ovu kĩw'ũnĩ. Mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa wĩkĩtwe ũsĩnĩ katĩkatĩ wa mĩw'anĩ na Kenya Israel Masaku. Goons carrying huge instruments of warfare. They march in to beat these young people in front of world. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta maovisaa ma volisi metũmĩka kũnyamaasya ũlei na amũika mate na mavĩtyo. Lĩu mesanĩ. Lĩu mesanĩ. Yes. Ngavana Wavinya kũtwaĩĩsya ndambũka ya maendeeo wodinĩ ya Kola. Mbeũ nitũtw'ĩkĩte mũio, na vai ũndũ twĩsa kũtethya, o na saa ingĩ nĩtũleaa kũya. Na ene nthĩ ala matũanĩe na mũtitũ wa Mũloonĩ kũendeea kũnyamaaw'a nĩ nthang'wa, mayenda silikalĩ kũmetaana. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩona silikalĩ yaĩlĩte kwĩka ata kũmina syĩko sya ũaani ila siendee na ũkũsĩĩwa ĩtina wa mĩĩ ya ene nthĩ kwĩthĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa tũisisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwethĩwa wĩkĩtwe ũsĩnĩ ũla ũvakanĩtye kĩsio kya mĩw'ano na Kenya Israel mũsyĩnĩ wa Masaku masaanĩ ma mũthenya. Ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmaweta umo wa mũndũ ũsu ta ũtesĩwe, na vala mwĩĩ wake wooswa nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Machakos Level 5. Charles Kĩtavi na maũvoo. Ũla ũvakanĩtye kĩsio kya mĩw'anĩ na Kenya Israel va mũsyĩnĩ wa Masaku, vala mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ wooneka masaanĩ ma mũthenya, kĩko kĩla kyatia ene nthĩ na wia mũnene. Amwe ma ene nthĩ maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kana umo wa mũndũ ũsu ndũnamba ũmanyĩka, na vala maweta ũsĩ ũsu ta wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mathayũnĩ moo, nũndũ syĩko ta isu syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa, na vala matũnga mũvea kwĩ maovisaa ma ũsesei kwa kũmatetheesya kumya mwĩĩ ũsu, ũla watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Machakos Level 5. Nĩ mũsee wa kĩsio kĩĩ, na yu ĩla nĩ nyũmba natavw'a nĩ mwĩsũkũũa newa vaa ve mũndũ wĩkĩtw'e vaa kĩw'ũnĩ vala ve voosiwe ũla mwĩĩtu. Na nyie nĩw'o nooka, na ndyũka ndivika neethĩa volisi ĩyavika. Yu yavika volisi nĩwa andũ ĩmalika kĩw'ũnĩ mamumya. Na yu nĩngĩ tũyĩsa ũmanya ĩ, mũndũ ũũ nĩ wa va, nũndũ tũinamũmanya nesa. Yu kwosi ũũ wĩtwa wa kĩaonĩ, andũ nĩmaĩle ĩsũvĩanĩa naw'o, nũndũ kwatuka, ũsĩ nĩw'o w'o ndwĩthaa wĩ mũseo. Andũ mũno nĩmakwatie ũtesewa vaa ũsĩnĩ. Ta yu ũsu wooswa, vanosiwe o mwĩĩtu o ũngĩ, omwĩkya ovu kĩw'ũnĩ. O na ũu wĩ o vo, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kũmekĩa taa sya lelũnĩ nĩ kana kwaĩlya ũsesei o na masaanĩ ma ũtukũ. Kĩaonĩ kya kũtheea Mount Nzuma, nĩtwĩtha twakwata taarifa that ve mũndũ wĩ vaa kĩw'ũnĩ ũla tũtanamanya umo wake, na nĩtwoka o mĩtũkĩ vala twakwatĩanĩa na volisi, na nĩtweka juhudi zote na nĩtwakwatĩanĩa, na nye mwene ninyie nalika vau nthĩnĩ, na nĩtwamina kunya mwĩĩ ũla mwĩĩ nĩwatwawa nthĩnĩ wa mochari yaitũ ĩla yĩ Masaku Level 5. Kĩla kĩthĩtwe vaa kĩ hatari, watata ũsisya taa sitũ nĩsyavoie, na taa isu ninethaa syĩ ũtethyo mũno kwa ene nthĩ ala mavĩtĩte nthĩnĩ wa kĩao kĩĩ, na ĩsu nĩ insecurity, nũndũ etha mũndũ ũsu vaa eĩsĩlĩte etha ve ĩtaa, no kwĩtha mũndũ ũsu atetha alikile vau kĩaonĩ. Kwoou kĩndũ kĩla tũtonya kumya, yaani no wĩtano kwa county government ya Machakos ĩshughulikie kĩao kĩĩ, nũndũ nĩ kĩao o twĩthĩĩtwe tũyona o maũndũ o maingĩ na kwĩtha tũyona o syĩndũ mbingĩ Ĩĩ ti yala ya mbee na ti yala ya kelĩ kwĩthĩa mwĩĩ o vau, na nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩyĩendeea. So kĩao kĩĩ tũumya wĩtano kwa kaunti yaitũ ya Masakũ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a mekale me metho na mũno mũno masaanĩ ma ũtukũ, nũndũ ũsĩ ũvakanĩtye andũ ma Israel Kenya na Mĩw'anĩ wĩthĩĩte wĩ mũisyo kwoo. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka easya kana maovisa ma volisi ta meũtũmĩka vanene kũnyamasya amũika mate na mavĩtyo vamwe na ngalĩko ya ũlei. Aneenea mboyanĩ sya atongoi kanisanĩ wa CITAM kũya Embakasi kaũndĩnĩ Nairobi na ila ingĩ syĩvikĩtwe nĩ amwe ma atongoi ma volisi, Kalonzo nĩwaweta kana ti maovisa onthe ma volisi metĩkĩla kũtũmĩka. Aikũlya kanisa kũũngama na ũlũmũ na kũneenea ĩũlũ wa mathĩna ala mekomĩlĩte ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Susan Kavili na maũvoo asu. Aineena, Kalonzo nĩwaendeea kũtũla mũtĩ wongeleku wa mbũlĩli vaa Kenya na amwe ma maovisa ma volisi kwĩthĩwa maitũmĩwa kũnyamasya amũika vamwe na ndongoi sya ũlei. It is possible for us to have men in uniform who are not corrupt. Do you recall, Kenyans, that when President Kibaki took over in 2002, this country was adjudged worldwide as the most optimistic nation on earth? And what happened thereafter is a matter of national shame. I think we are now at our lowest ebb. Kalonzo nĩwawetaa kana ndeĩsa kũleela nthĩnĩ wa kũleana na kũthow'a kwa kambuni wa Safaricom kwa kwĩthĩwa nĩ kambuni wa vata vaa nthĩ ya Kenya. Well, I must tell you, yesterday I was an angry Kenyan. I went before the Court of Appeal and I was trying to say, please, it's okay, Kenyans don't mind. You can sell 15% of shares in Safaricom, right, to some Vodacom company based in South Africa. And you look at that, you unravel it, it's a big issue. I'm talking about corruption here, Dr. Kisaka. And the 204 billion, I saw these judges were in a hurry, in a hurry to lift the orders that were given by another set of three judges whom I had the privilege to appear before. And I got the sense as a Kenyan like Nehemiah, I became angry because 204 billion shillings, you say it is going to infrastructure, they don't say which infrastructure. All this money is going to get divided in the clouds, I think, software, and goes some to Dubai, some of it goes to Switzerland, some of it goes where, and Kenyans are left high and dry. Kalonzo ĩngĩ nĩwathuthya kanisa ũngamwe na ũlũmu na kũneena ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya. Aiweta kana Kenya nĩ ya Akenya onthe na ti ya andũ amwe. Church, please speak. We are all Kenyans at the end of the day. Looking at each of us here, number, unless you come in speaking costumes, senior pastor, right? But these days, even if you are wearing speaking costumes, Madam DCC will come with hardware, okay, and throw tear gas, and we don't hear anything. And then goons. Imagine what happened in front of world media when young Kenyans who have been impatient, and I can understand why, with the state of governance in our country, wanting accountability, responsibility, wanting leaders to adhere to those constitutional values of honesty, integrity, stop the stealing, stop the meltdown, took to the streets. And a governor said, "We will not allow you." Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatwaĩĩsya ndambũka yake ya maendeeo wodinĩ ya Kola, vala weethĩwa aithoima na kũvingũa mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o ĩla waweta ta ĩkũendeea kũmũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nũkũendeea na kwĩkĩa mĩlatĩ ĩngĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩkĩĩthya mwĩkali wa kaunti ya Masakũ nĩwatetheka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwĩsĩla mĩlatĩnĩ ĩsu. Ekũlya ekali ma Masakũ maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Karo Mũnyoke nĩ mwandĩki witũ. Aineena kavindanĩ kala etambũkĩte ngalĩko sya Kalama vaa kauntinĩ ya Masakũ kũthũima na kũvingũa mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo, ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nũkũendeea kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ vate kwĩthukĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala maendee na kũmũneenea ndeto nzũku na kũlea kũmũnenga ndaĩa. Mwaka wa katatũ, twakonania over 775 million. Oyu tĩineena mwĩ 1.6, ila nĩ kwati 1.6 billion. Billion. Kuma 30 million to billion. Mbesa isu inalika mĩvukonĩ ya kyaũ? Ya aũme. Na maiema ũmena, na maiema ũneenea naĩ. Nĩmwĩw'a angĩ meie mũtũa we, ti ũsukuma, mpaka tũkwatĩsye ũsũũ na kyaũ? Na mũveleki. Nye ndiwa ũsukuma ũu nĩ mũndũ. Wrong number. Ai. Nĩmwĩombe. Nĩsyaĩtwe mũtangwa. Na nditemaa njemu. Nĩtakwatĩanĩa. Mwanengie kĩvĩla nũndũ mwĩsĩ nĩnĩkata. Nĩnĩtonya. O ĩngĩ nĩwaweta kana kuma yĩla walikile ũtongoinĩ, nĩwĩkĩĩte mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya kwosany'a koti nĩ kana ethĩwe na ũtonyi mwaanu wa kwĩka mĩlati ya maendeeo kwĩsĩla ilovianĩ ila mekwosany'a sya koti kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Andũ aa kĩla mevo mũndũ e kĩng'ei, ona mũndũ ũla ũngĩ ta kyaũ? Ta kĩng'ei. Mbesa ila serikali ĩla ĩngĩ yaakolany'a syaĩ mbingĩ vyũ nĩ 1.4 billion. Mbesa inalikaa mĩvukonĩ ya aũme. Ĩla ĩnokie navinga maima onthe. Mwaka wa mbee nakolany'a over 1.45 billion. Mwaka wa kelĩ nathi over 1.65 billion. Oyu tĩineena nĩ 3.3 billion. Mbesa isu inaendaa va? Mwandu Wavinya Ndeti aneena kavindanĩ kala ũkũthũima silanga wa kwa Mwavu ũla wĩ wodinĩ ya Kalama na kũmakũlya ekali ma Masakũ maikatate kũthooewa ndawa sya kũlevya nĩ ateti nĩ kana kũtũmĩka naĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa. Matho, kembwa nĩmenda mamaete kĩlasi kĩu kyo. Tiw'o? Makyo mathoea kyaũ? Tũvũngũlũtũ. Makyo mbanangĩa syana. Makyo mbũaĩa mbaĩ. Nũndũ mwamamũnenga mũisya, ona nengwa nĩ na ibasarĩ. Ibasarĩ ibesa ikekalaa kyaũ? Vengi. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Kalama kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. President William Ruto nĩwendekethya vata wa kwĩthĩwa kwa koti mũnene wa nthĩ sya Africa kumya maũteo ma makoani makonetye ĩlembeta yĩĩ ya Africa kwa mĩtũkĩ na kwa ũmĩlu. Aiweta kana kwĩthĩwa kwa koti ũũ kũkatetheesya vanene mwĩana wa ĩlembeta yĩĩ na ene nthĩ kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ũtongoi wayo mbeange. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa asili anene ma makoani ĩlembetanĩ ya Africa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, President nĩwaweta kana ũtw'ĩo mwaĩlu wa makoani na mathũkanĩo kana nĩ kĩtuĩ kĩnene kya kwĩana kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Hosea Kĩmanzi na livoti. Aineenea ũmbanonĩ wa vamwe wa asili ma makoani ĩlembetanĩ ya Avilika kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaolota vata wa ĩlembeta ĩĩ kwĩthĩwa na koti mũnene wa nthĩ sya ĩlembeta ĩĩ ya Avilika kũtetheesya kumya ũtwi wa ivathũkany'o na makoani ma nthĩ sya ĩlembeta ĩĩ kwa mĩtũkĩ na ũmĩlu vandũ va kũthi kotinĩ nza wa ĩlembeta ĩĩ. As we talk, we do not have a functioning African Court of Justice. Do it. I really want to persuade you, as the Chief Justices of our continent, if every Chief Justice can write to their ministers for foreign affairs, and if possible, to your head of state, please let us have an African Court of Justice. It is the right thing to do. Because as we make progress as a continent, we need a mechanism that can help us resolve disputes quickly. It will inform our progress and the prosperity of our continent. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana kũmina ivathũkany'o na kumya ũtwi wa mwaĩlu wa makoani nĩ kĩtuĩ kĩnene kwa mwĩana wa nthĩ maũndũnĩ ma ũkwati. Aiweta kana wĩkwatyo wa ene nthĩ ĩũlũ wa ũsili wa makoani nĩ kũkwata aki na ũtwi wa mĩtũkĩ. Effective dispute resolution is not only a social good, but also an economic engine. Dispute resolution and systems that ensure that contracts are enforced in a timely manner could contribute significantly to progress and prosperity in our continent. Citizens do not measure justice by the complexity of processes or jargons. They measure it by three simple questions. Were they heard? Was the matter resolved fairly? Did the outcome restore their dignity in time? Kavindanĩ kau, ĩngĩ mũsumbĩ aiweta kana mũuo wa ene nthĩ nĩ kĩndũ kya vata, na ndwaanĩwe kwoswa na ũvũthũ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi. Let us not make peace with mediocrity. This is one persistent statement you have been making repeatedly. As Musalia has said, I have consistently said that for us to make progress, we must not continue to make peace with mediocrity. It is our greatest undoing. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaĩkĩĩthisye mũvĩa wa ũkui wa ene nthĩ vamwe na athũkũmi maw'o kana nĩkũendeea kũvũthĩĩa maũndũ ma ũkui na maendeeo nĩ kana kũkĩlya na kwaĩlya ũkwati. Aineena kavindanĩ kala wanengane rasmi minibus 10 sya kambuni wa Ũmou wa Sacco, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya atwai ma ngalĩ na ene ngalĩ kwĩsilya mbeange wa isio ila mathũkũmĩaa na kwamanja ũthũkũmi woo. Wavinya ĩngĩ nĩwakathĩa mũlati ũũ wa Ũmou aiweta kana nũũthi ũvingũa myanya ya mawĩa katĩkatĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Faith Mwaniki na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ngwatanĩo ya ene matatũ ya Ũmou Sacco yeethĩwa ĩiete ngalĩ nzaũ 10 sya ũkui, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwathana kũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũkui kwĩsĩla maendeeo ala matonya kũete ũkwati. The only thing I can do is support you so that you can employ the youth of Machakos County. Asanteni sana. Hii ni shida moja mumenitolea. I want to thank you for that. And as the governor and my minister is here, and the rest, we will give you 100% support to do your business. Hiyo, kama gavana wa Machakos, I say Machakos is the place to invest. Is the place to invest. And let me tell you, we were rated one of the best counties giving conducive environment for people to do business. Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwathuthya ene matatũ kwambĩĩsya ndambũka sya kũndũ kĩvathũkany'o matekwĩkwatya Ũkamba w'oka, o tondũ ĩlembeta ya Ũkamba yĩtĩkĩlĩte andũ angĩ kũthũkũma route sya Ũkamba. Ya kucomplain watu wakija hapa, sisi na sisi tuingie wapi? Tuingie kwao, si ndio? Tuweze kufanya biashara na wao. Kwa hivyo hata sisi tukue aggressive. Yeah, we need to be aggressive in our business. Nake mwene kĩvĩla wa Ũmou Sacco, Anthony Mutua, watũngĩa silikalĩ ya Ngavana Wavinya mũvea kwa kũkwata mbau maũndũ ma ũkui. As a sacco, we appreciate the cordial relationship we enjoy with the county government. Your vision of chakula mezani, pesa mfukoni is a vision we proudly support, because with the transport sector is a major driver of economic growth and employment. The acquisition of these 20 buses is not merely an investment in our transport, it is an investment in people. It means more jobs for the drivers, conductors, mechanics, cleaners, fuel attendants, and many people who depend on this industry. Ndilipoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Faith wa Mwaniki. Wĩona silikalĩ ĩlĩte kwĩka ata kũmina syĩko sya ũaani ila siendee na ũkũsĩĩwa ĩtina wa mĩĩ ya ene nthĩ kwĩthĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o? Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ tũkwĩthĩwa tũyosa maũsũngĩo maku kwĩsĩla 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516332, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Redcar Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe Mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kũselewa kwa mũvĩa wa kũlũnga na kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa malelũnĩ NTSA kũnengane number plate nĩkũthotheete atwai ma ngalĩ kũtalany'a wasyo ala makũnĩkĩte vanene nĩ ala ma mũendo mũasa kana maloli vamwe na ala meũthooa ngalĩ mĩtũkĩ mailea ũsilikya lelũnĩ kumana nasyo kwĩtha ite na namba. Daniel Kimani asya kana nĩ mũisyo kumana na kĩla ũkũweta ngalĩ ikang'ewa kana kũkũnw'a mbanganĩ vetha vinya kũĩvwa nĩ insurance. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Daniel Kimani, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Shama Transporters na ala mekonasya na maloli, nĩwaweta kana nĩmakwatĩte wasyo mũnene nĩkwĩthĩwa ngalĩ syoo iyĩtĩkĩlĩtw'e malelũnĩ ite na namba sya ngalĩ, o na ĩtina wa kwĩthĩwa ene ngalĩ maĩvĩte ndĩvi ila syaĩlĩte kwĩ mũvĩa wa NTSA. Kuna hii issue ya number plates huwa zina delay sana sana, zinakawia muda mrefu, na wakati zinakawia, ukienda kwa barabara ukiwa na zile namba tumeandika tu na marker pen ama nini, unasumbuliwa na serikali. Na NTSA juu ni government institution, tunaona bado ni risky juu hata hiyo gari ikipotea, kuitafuta itakuwa shida. Juu gari ikiwa haina namba, kuwa na identity itakuwa na shida. Ĩngĩ Kimani nĩwaelesya kana kũseleswa kwa namba ii sya ngalĩ nĩ mũisyo mũnene kwĩ ene ngalĩ nĩkwĩthĩwa nitonya kwaa na ikalea oneka, o vamwe na kwĩthĩwa mwene atatonya kũĩvwa ĩtina wa ngalĩ yake kũkũnwa na mbanga. Na ujue bado magari zile ziko mpya zinafanana. Hiyo gari hata ikienda ifanye accident mahali bila kuwa na hizo number plate, bado ni risky. So sasa tumewekwa kwa crossroad. Hatujui utaenda pande gani. Na unaona, wewe ukikuja ushikwe na pande ya traffic, wanakwambia maneno ya number plate, hiyo ni ya NTSA. So hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, inarudisha biashara chini. O na wĩ vo, David Kiarie, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kwaĩlya maũndũ ma malelũnĩ, nĩwaweta kana thĩna ũla mũnene ũetete kũseleswa kwa namba ii nĩ kwĩthĩwa ndĩvi itwaĩwa kwĩsĩla eCitizen na kũlea kũthi ĩmwe kũla kwĩ mũvĩa wa NTSA aikũlya ilovia ii ivikĩe kũlekywa mĩtũkĩ nĩ kana viasala weke kũtũngwa na ĩtina. Manake watu wengine wameenda bank, wengine wamechukua hii ndio wafanye biashara zao, lakini sasa biashara zote zimesimama. So, sisi tunauliza, tumeangalia tukaona vile sisi kama road safety tunaona board vile inajaribu kufanya kazi, tunaona hata DG huyu mpya anajaribu, lakini ni kama kuna state capture hapa. Manake hawawezi fanya vile wanataka kufanya, na tunataka kuuliza hii pesa imeenda wapi, na mahali hiyo pesa iko iriliziwe kwa contractor, ama kutoka sasa watu wa agree kwamba hii pesa itakuwa inalipwa direct kwa NTSA ama inalipwa direct kwa contractor. Wacha dealers walipe direct kwa contractor, ndio tusiwe na hii shida. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Aĩmi ala matũanĩe na mũtitũ wa Mũloonĩ na ũla wĩsĩkĩe ta Samba kwa ĩvinda ya kelĩ nĩmaĩkaĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kwosa ĩtambya kũmetana na nyamũ mũthemba wa nthang'wa kana ntheeũ ila siendee na kwananga ngetha yoo mĩũndanĩ. Ene nthĩ aa measya ũtalo wa ntheeũ ta wongelekete namba na yĩ ĩũlũ na kũtuma ene nthĩ aa malasimĩka kũtinda mĩũndanĩ yoo kũia ntheeũ, vala kĩthito kyoo kĩendee na kũvunya ngũka, vala makwenda serikali kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũnĩ sya kĩtheka KWS kũmetana na wasyo ũla mendee na ũtalany'a mĩũndanĩ yoo. Titus Makau. Kaũ na livoti ĩsu. Nĩ nthĩnĩ wa mũnino wa kĩĩma kya Mbooni vala ntheeũ ii itũngĩte ũtũo na kũtw'a kwĩ nzĩa nzaa mĩũndanĩ ya ene nthĩ, vala ntheeũ ii syĩthĩĩtwe iikavũla mbemba o ũndũ ũmwe na kũisua na kũivala na kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa, na vala aĩmi maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kũsunga mĩũnda yoo, vala meũweta kana nĩmaekie kũthi mawĩanĩ. Ndũthi vandũ ũtatiĩte mũndũ mũũndanĩ. Yu tũyĩũmanya twĩtia mĩũnda ĩno tũinthũkũma ĩĩ, kana twĩka ata nũndũ twaĩma mĩũnda yitũ tũikwosa kĩndũ. Nĩtũkũũa mbeũ kwa thooa mũnene, fertilizer kwa thooa mũnene, na ĩtina tũyengũlĩa patupu nũndũ wa ntheeũ. Ndwĩsa kũi kĩvalũanĩ nũndũ wa ntheeũ. Ndwĩsa kũi soko nũndũ wa ntheeũ. O na ndĩthya ndũi nũndũ wa ntheeũ. Ntheeũ nitũtw'ĩkĩte mũio, na vai ũndũ twĩsa kũtethya. O na saa ingĩ nĩtũleaa kũya lĩu twĩ o naw'o, ũkethĩa vai masaa ma kũua. Kwoou iveti sitũ, syana sitũ nĩsyaekie kũtethya maũndũ onthe, andũ maconcentratĩte na mĩũnda. Na ĩndĩ yo silikalĩ ĩkĩtĩte ũvindya. Na ĩtina wa kũmĩkaĩla, o na mayaaĩw'a kĩĩo kitũ, nĩtamakĩtie kwongela ntheeũ, nũndũ tũkĩlaa mana, nĩtũũvanda mbemba, nĩtũũvanda mboso, nĩtũũvanda nzũũ, na mĩmea yonthe ĩla twavanda, ntheeũ syũka siyananga. Twĩtũa na thĩna, na nyamũ sya kĩthekanĩ syĩ na ene. Ene nthĩ aa meweta maina ũndũ ũngĩ matonya kũsunga lĩu woo ũla wĩ mĩũndanĩ eka kũtũmĩa vanda o ũndũ ũmwe na kũtema mĩtĩ ĩla ntheeũ ii ilĩsaa, vala maumbũla kana ethĩwa nĩmekũtema mĩtĩ ĩĩ nĩvatonyeka makekĩwa mbĩnĩ nĩ mũvĩa wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Ntheeũ syĩ mũũndanĩ, ndwĩ ũndũ wĩsa kwĩka eka kũtinda vau ũkwete vanda ũsembanĩtye na ntheeũ. Kĩsio kĩĩ kya Mbooni, nũndũ nĩ kũndũ kwa mĩtĩ, na mĩtĩ ĩmũũtetea tũitema, noĩvo ntheeũ syĩkalaa. Mũtũtavye twĩĩka ata nũndũ ĩtũthĩnĩtw'e ntheeũ kwa wingĩ. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa KWS kũmavetangĩa nyamũ ii nĩ kana kũmetaa na mũisyo wa yũa. Twĩtũa na thĩna, na nyamũ sya kĩthekanĩ syĩ na ene. Tikyo ngwaasya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa KWS moke mavetange ntheeũ nthĩnĩ wa ungu wa iĩma sya Mbooni. Nĩtwĩkaĩla silikalĩ ĩtũtaanany'e na ntheeũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũnino wa kĩĩma kya Mbooni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Amanyĩw'a kuma wodinĩ ya Kauĩ nĩmavanĩĩwe kũtetheka na masomo maĩlangye na ma maũndũ ma science ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa mwako wa lab masukulunĩ kauta kuma kwĩ ikundi ite ya kĩsilikalĩ. Atongoi ma masukulu Kauĩ nĩmakumbatĩlye ĩseso yĩĩ maiweta lab ii nĩ kũmina mathĩna ala matwĩte vo na kũnoa ũtũĩka kwĩsĩla practicals, o ta ũu kwambata kĩwango kya masomo. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo asu. Masukulu kauta ma junior secondary school kuma Mũtandĩle, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua wĩ vala wa Kavoo, Kyeni na Komo nĩmakwata Lab Science Mobile ĩla ĩtonya kuma sukulu ũmwe kũthi ũla ũngĩ kuma kwĩ makundi mate ma kĩsilikalĩ kũtetheesya kũkĩlya kĩsomo na mũno maũndũnĩ ma science. Aineena ĩtina wa kyathĩ kĩu na kĩla kyatũa sukulunĩ wa mũsingi wa Kavoo, mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Katela Mĩtamu, nũkũweta kana amanyĩw'a, na mũno ala me ilasi sya junior secondary school, manethĩĩtwe me kĩvindunĩ kĩnene maisoma mate na lab, vala ũkũweta kana lab ĩĩ nĩkũmete kyeninĩ. Nenda kwasya nĩtwakwata lab ĩla ĩkũtetheesya twana twa JS kĩsionĩ kĩno kya Kavoo, sukulu wa Kavoo, sukulu wa Kyeni, sukulu wa Komo, na by extension ona sukulu ila ingĩ syĩ vakuvĩ naitũ ta sukulu wa Kĩvanĩ, nĩkwĩthĩwa tene alimũ maitũ ma science manaonasya syana vathei, lakini kwambĩĩa suo syana sitũ ikoonasw'a kĩndũ ikwona na metho na ikwĩka practicals, nũndũ CBC nĩ kwĩka syĩndũ ila mwalimũ ũkũsomethya. Mwalimũ aiweta kana amanyĩw'a yu methĩwa na ĩvinda ĩvũthũ ya kũkwata kĩla meũsomethw'a. Aiweta kana lab ĩĩ ĩkathyũũkaa masukulunĩ ala me mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũũ wa Kavoo kũtetheesya amanyĩw'a asu nthĩnĩ wa maũndũ ma lab. Kwambĩĩa suo syana sitũ ikekaa maũndũ ala syaĩle kwĩka kĩsomonĩ kya science, na nĩngwenda kũmwatha kana ĩtũkwĩtha na andũ maingĩ ma science kuma kĩsionĩ kĩno. Afadhili ma mũradi ũũ nĩmaweta kana ve na yanya ĩnene nthĩnĩ wa masukulu, na nĩkyo kĩtumi moosie ĩvuso yĩĩ kũlinda yanya ĩsu matekweteela silikalĩ kwĩka kĩu. We can't wait on the fence and wait for government to be able to do everything. It means we also need to combine efforts to do this. This lab is going to serve three schools, a cluster of schools. They will coordinate. The head of the institution will coordinate with other heads. They see how they can use it for the benefit of the children. We do this seriously because the schools, I look at the teachers, I look at the head of schools as we go around, and my heart breaks. They are supposed to achieve so much with so much gap in terms of equipment, and the children are supposed to perform the same, take care of the same exams. And we believe in partnering with like-minded organizations who are ready to scale up this impact to be responsible institutions. As we do business, we want to create impact to the society. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Halif Isaac, nake nĩwenda masukulu kũtũmĩa ilovi ila mavathĩawa nĩ silikalĩ kũthooa syĩndũ ila ingĩ syendekanaa kwĩka practicals vamwe na kũsũvĩa malĩ ii. Using the VOTET that we give through capitation for science, they buy the reagents and share the mobile laboratory. This mobile laboratory is a creation by the Ministry Department of SEPU. The reason was because installation of a laboratory, modern laboratory in a school is very costly. So this one is mobile, it can be moved anywhere and it is complete. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ kũlw'a kũkwatĩanĩa kũendeea kũkwata mbau mawalany'o ala meekĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ma kwosany'a koti nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti nĩyakwata ilovia sya kũtwaĩĩsya maendeeo. Wĩtano ũũ ũmwe nĩ Sub-County Administrator wa Matũngũlũ Cosmas Ngula Masesi, vala ĩneenete na kĩkalo kya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kũĩvĩa itheka ila syĩ isionĩ sya munisipaa, waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ na mũno atandĩthya kana koti ũla maĩvaa nũkũendeea ũtũmĩka ũndũ vaĩlĩte, na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkony'a mwene nthĩ na kũmwĩthukĩĩsya ĩũlũ wa mũvango wa ndĩvi sya itheka kana evaluation roll. Twĩyumye, tũendeea na support silikalĩ kwĩsĩla kũĩva kotinĩ kwitũ, enda wĩthĩe maendeeo nĩmathiũũka kaunti yitũ ya Masakũ, na kwa jumla maũndũ onthe ala mekwendeka mũno, nĩtwĩsĩ twendeka kũtema feeder roads, na twatema feeder roads nĩtwona mwene nthĩ nũkwenda syĩkĩwe maramu, nũkwenda syĩtwe kĩw'ũ. Maũndũ asu onthe mwene nthĩ wa Matũngũlũ na Masakũ tũtonya kaunti yĩna mbesa. Na support yenyu kũla kwĩ gavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ, ũla nĩ Madam Wavinya wa Ndeti, yĩthaa ĩ very crucial, na ĩndĩ mũitũekea maũndũ ala angĩ, mũndũ akũne wĩa ũla wake, nayo county government ĩtethya wĩa ũla yaĩlĩte ũtethya. Kwĩsĩla sivitalĩ twĩthe na ndawa, wĩthĩle ona mwene nthĩ vandũ vonthe, infrastructure nĩ nzeo, twĩthe na ithima sitũ, borehole sitũ, syonthe ila mbalũku, syonthe ila siũngamĩte, ve na mũvango mũseo wa silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla vala ve mũandu, gavana Wavinya wa Ndeti, kũ make sure borehole syonthe nĩtakwata, nĩsyookĩlw'a ĩngĩ, na mwene nthĩ ndaendeea na ũnyw'a kĩw'ũ. Nĩ kenda wĩe na generation yaku, development yonthe ũkĩinvest. Wĩe. Mwĩĩtu ũmwe kuma ndũanĩ ya Mavianĩ ĩla yĩ Kaumonĩ wodinĩ ya Ũkĩa, kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, nũkwĩkaĩla silikalĩ ĩvikĩe na kũmwĩtaana na thĩna wa kĩw'ũ kĩla kĩnonoiw'e mũsyĩ kwake kumana na waki wa kĩeo kya ĩtangi kũthi Tawa lelũnĩ ũla ũendee na kwakwa nĩ silikalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Rhoda Mativo nĩwaweta kana ta ũkũno mũno kwake kumana na kwĩthĩwa ate na mawĩkalo kumana na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩnyaĩĩkĩte mũsyĩnĩ kwake na kwananga malĩ yake. Jacob Kyalo nũkũelesya. Manyumba yangu yote imebomoka, hata sina mahali pa kupikia, nimekaa maisha ya shida sana. Nĩ kĩĩo kya mwĩĩtu Rhoda, vala kyumanĩte na kĩw'ũ kingĩ kya mbũsĩ ilĩ, ũla nĩ wa Kamunye na wa Kĩtutu, na ila syelekelye kĩw'ũ nthĩnĩ wa mũsyĩ kwake, ĩtina wa kwakwa kwa kĩao kya lelũ ĩtanginĩ kũthi Tawa, lelũ ũla ũendee kũseũvw'a silikalĩ, vala nyũmba syake situmanĩtwe nĩ kĩw'ũ kingĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte nyũmba imwe syĩvikĩa na kũvalũka kumana na kĩw'ũ kingĩ, ĩtina wa contractor ũla ũkũseũvya kĩao kĩĩ kwoneleelya kĩw'ũ kyelekele nthĩnĩ wa mũsyĩ kwake. Bridge ilikuwa inajengwa hapa na watu wa barabara, na hiyo mto ikaleta maji mingi pamoja na mto ingine iko pande ile ingine, na hiyo maji yote ikakusanyika hapa kwa boma mpaka nyumba zikaingia maji, zikaharibika, zingine zikabomoka. Hata sina mahali pa kuishi na amani. Hata ukiangalia kuna maji iko hapa, hata bado haijakauka. Yu Rhoda easya kana nĩ kumana na kĩw'ũ kĩĩ kĩla kyatumie athi ũkomboa nyũmba e na syana syake, vala ũkũweta kana ethĩĩtwe aikwata ngalama nene kumana na kwĩthĩa ate na mbesa sya kũĩva nyũmba, aivikĩa kwenda silikalĩ ĩvike kũlikĩlĩla katĩkatĩ na kwĩw'a kĩĩo kyake. Mimi ni mama watoto, ni hata hiyo watoto tulifanya kuhamia kwa soko sababu ya maji. Sina pesa ya kulipa hiyo manyumba juu mimi mahali nimetoanga chenye inaweza kunisaidia ni maji imeharibu kutoka kwa shamba. Ukiangalia manyumba yangu yote imebomoka, hata sina mahali pa kupikia. Nimekaa maisha ya shida sana. Vaa nĩ mũũndanĩ kwa Mwaitũ Rhoda, aendee kũtalany'a wasyo ĩtina wa mĩtĩ yake ya matunda ĩla ũvandĩte kwĩthĩa ĩvikĩte na kũma kumana na kĩw'ũ, akĩweta kana ona lĩu ũla ũnavandĩte ndanaketha kĩndũ ona vanini. Ukienda kwa shamba, hakuna kitu nimeshapanda sababu ya maji. Juu kenye nilikuwa nimepanda kimefunikwa na maji yote, miti yangu inakauka. Ile cash crop napata kutoka kwa shamba ya miti yote haijazaa sababu ya maji. Ndio nilikuwa ninaomba kama serikali kuna njia lolote anaweza kunisaidia, wanisaidie juu hata nasikia kuna El Nino iko njia inakuja, sijui kama itanipata hapa ama nitaenda wapi. Ninaomba serikali wanisaidie. Kuma va ũtũinĩ wa Mavianĩ, ũla wĩ nthĩnĩ wa wodi ya Kaumoni nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti, va kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Maũvoo asu make Jacob Kyalo nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 20. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 22. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko. Sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.